Rijch'ariy, hermanoy, k'anka qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchej qallarikonqaña. Diosmanta Uyarikuna. Phiñakuyniykita thasnuy. Allin p'unchay, hermano Benigno. Manchay mancharisqa kashani ari. Allin p'unchay, hermano Inocencia. Imajtintaq hina mancharisqa kashankiri? Ay, paqarin hamusharqani Trujillopi chaypi. Choferes phiñanakunku ari. Casi chukaykunakunku chaymanta phiñarikun, uj phiñarikun. Maqanakuytapuni munanku ari. Ari, hay veces ajinatapuni pasan. Imitachus mana allin o manchayqa manachus kasurqunpis chayqa. Chaymantaqa phiñanakuyta pacha qallarinku ari. Astawanpis calmakuy munaspaqa astawan al contrario phiñarikunkuwan. Ay, chaymanta kunan yacharikusunchik. A ver, uyarina imachus pasan hermano Demetrio, ta? Hermano Demetrio, ofrenda uqharinki ah, noqa ocupasqa kashani. Ah, hermana, mana noqaqa chayta uqharisaqchu, noqa apurari rinay kashani bicicletapi tiempo sarushawanña. Noqallapuni runa kani imataq hermana, qanlla uqharinayki tiyan ari. Ay, hermano, ocupasqa kashani ari. Uqharirimullay ah. Mana, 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 noqa ripullasaqñapuni. A lo menos qan tesorera kanki, chayqa qampaqta debernayki qampaqta, hermano. Ma, ripullasaqñapuni mayta bicicleta. Bicicleta montaykuytawan ririkapushani. Ripushaniña. Ay, jaqay hermanoqa chay hinatapuni corririkapun bicicletapiqa, mana munanchu yanapawaytapis. Ay, loco hinapuni manejapun. Imajtin hina apapun chay bicicletantari urmanqa chayri. Hermano Demetrio, calmallawan rinki urmawajta. Noqa yachani manejayta, hermana. Noqaqa apallasaq, noqa astawan rato rini. Ari, noqa kunita ancharqusaq, chay pura manejanay tiyan. Ay, jaqay hermano, anchatapuni apapun bicicletataqa. Urmanqa chayri. Ay, ñawpaqniyuq jaqay wakañataq rikhurin. Kunan jay wakamanta imanasaqtari. Waq ladunta muyurqusaq. Ay, qaqa puntanta rishani, pero qaqa puntanta. Way, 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 way. Ay, noqa ninipuni ari chaqay urmayku waykuman. Kunan rini, yanapamuna ari, yanapamuna. Hermano Demetrio, allillanchu kashanki? Ay, ay, costillayta shina p'akirpakuni nanaykushawan kay rumi rumintapuni urmaykamuni. Ay, yanapariway ari. Pero niykiqa, hermano, calmawan manejay, niyki calmawan apaykachiy, niykiqa astawan corrinki ari. Yanapasqayki, yanapasqayki. Kay pitaman hap'ikami, hap'ikami, chay pitata chuqamusqayki. Hermano Benigno, imaynata rijch'asunki chay hermano Demetrio, imachus pasasqan? Ay, que hermano Demetrioqa, pero ancha ari torpeta payqa apan bicicletata, calmawan, calmawan apay nejtinqa, astawan payqa picarparin ari bicicletanta saruytawan apan ari. Ajinapitaq payqa ari urmaykun ari, chay qaqaman urmaykusqa. Chaymanta payqa may wasan nanasqa costillasni nanashawan nispashi nisharqaqa, chay hina pasan a ver. Chayman rijch'asqata wakin runaqa usqhayllata imamantapis phiñarikuyta yachanchik. Hinataq mana waliq kawsayman urmaykunchik. Runamasinchik ama hinatapuniqa phiñakuychu nispa niwaqtinchikri astawan phiñakuspa millay imakunata ruwanchik phiñakusqanchik hawa. Pikunachu runaq kawsayninmanta umaqta yachaqkunaqa ninku. Pipis phiñakuyninta thasnunanpaqqa ashkha kutita hatunmanta nispa pikunachus Jesucristopi creeqkunapaqri yarabikunamanta aswan sumaq ima tiyapuwanchis. Phiñakuyninchista thasnunanchikpaqqa noqanchikpi kashan Diospaq Espiritun payta yanapawasunchik phiñakuyninchikta thasnuykuyta. Efesios qillqasqapi nin phiñarikuspaqa ama huchallikuychikchu nispa. Chayrayku Diospaq yanapayninta mañakuna phiñakuyninchikta thasnuyta yachaqakunanchikpaq. Ajinata kay Tata Diospaq qillqanpi nin. Kay Proverbios libropi 14 t'aqapi 29 xillayninpi pichus mana usqhayta phiñarikuqqa hatun yuyayniyuq. Pichus usqhayllata phiñarikuqri tukuyman rikuchin wampu kasqanta. Usqhayllata phiñarikuq runaqa ch'ampaykunallapi kawsanqa sapa p'unchay. Pacienciayuq runari phiñakuyta atipaspa sunqu tiyakuyta kawsayta tarin. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchik Proverbios libropi 14 t'aqapi 29 chiqllaypi. Pichus mana usqhayta phiñarikuqqa hatun yuyayniyuq. Pichus usqhayllata phiñarikuqri tukuyman rikuchin wampu kasqanta. Noqallatquna yacharikusaq. Pichus mana usqhayta phiñarikuqqa hatun yuyayniyuq. Pichus usqhayllata phiñarikuqri tukuyman rikuchin wampu kasqanta. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunan kay q'umir iminarimanta yupaycharisunchik. 296 yupaypi. Hermano iwaturikuy imayna kawsayniki tukuy sunquykiwanchu Diostaqa servicianki. Hermano iwaturikuy imayna kawsayniki tukuy sunquykiwanchu Diostaqa servicianki. Pacienciawan llank'ana Señorpaq chakranpiqa Diospaq kutimuyninqa ancha qayllapi kashan. Pacienciawan llank'ana Señorpaq chakranpiqa Diospaq kutimuyninqa ancha qayllapi kashan. Hermano amapuni qhipaman kutirichu supayta atipana Diospaq yanapayninwan. Hermano amapuni qhipaman kutirichu supayta atipana Diospaq yanapayninwan. Pacienciawan llank'ana Señorpaq chakranpiqa Diospaq kutimuyninqa ancha qayllapi kashan. Pacienciawan llank'ana Señorpaq chakranpiqa Diospaq kutimuyninqa ancha qayllapi kashan. Hermano iwaturikuy imayna kawsayniki tukuy sunquykiwanchu Diostaqa servicianki. Hermano iwaturikuy imayna kawsayniki tukuy sunquykiwanchu Diostaqa servicianki. Pacienciawan llank'ana Señorpaq chakranpiqa Diospaq kutimuyninqa ancha. Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.